Deerlär, ani yaradıcı insan talantlı türlü taraflarda. Bizim dä musaafirimiz büünkü gündä türlü sferalarda talantları var. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "LAFedelim" Büük Allaylan programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr üüredici, yazıcı, resimci Anjela Mıtkoglu. Anjela, hoş geldiniz bizim programamıza. Zaman hayır olsun, Alla. Nasıl moraliniz büün? Bölä gözäl, taa gözäl sıcak havalarda. Sıcak havalar, canımızda da sanêrım sıcaklık, ölä düşünerim. Anjela, sizin adınız çoktan anılmış bir ad, çoyu insannara deyni. Siz çoktan yaradêrsınız, yazêrsınız şiirlär, balladalar. Çok, çok simpoziumlarda pay aldınız, Gagauziyada da, türlü jurnallarda çıktı sizin yaratmalarınız. Ama sanêrım, ani çoyu bilmeer sizi taa yakından o kadar, nicä bir insan, neredä siz duudunuz, angı ayledä, nasıl geçti sizin küçüklüünüz. Bir-iki laf kendi, deyelim, küçüklük biografiyanız için var nicä bana daasınız. Ne kadar bän televiziona da geldim, yoktur annattım insana benim aylem için. Çekedecez dedelerimdän. Anamın bobası, o üürendi Rumıniyada, çalıştı orada. O zaman o siirek işti. Anasının bobasını o kaybetti, da edi uşak baktı. Edi uşak baktı, işleyeräk, üüreneräk Rumıniyada. İlk predsedatel Komratta odu. Onnar vardı dört kişi. O sizin dädunuz? O benim dädum, anamın bobası. Onun bobası Kristiogla, adını lääm bän bakayım, nesoy onun adı, dädumun bobası. Duudu Kirsovda, Kirsov küüyündä. Yazardı şiir. Духовные песни, nicä biz söleyecez. Ruh şiirleri. Ruh şiirlerini o yazardı. Ama söleyecez, ani düünnerdä dä çalardı kemençedä, çalardı, kemençedä oynardı. Da bana annattı benim büük kardaşım, kuzenim, bir tarihi, ani dädumun bobası gittiydi Kıpçaa düünä, oynamaa orada kemençedä hem çalmaa türkü, kendi türkülerini çalardı. Yazarak şiir, çalardı, onnara koyardı muzıkayı da çalardı kendi türkülerini. Annattı, bu ölä bir tarih, yani olay, çok üzülü bir olay, ama bu oldu. Gençlär, düünürcülär hepsi toplandı. Da onnar gittilär bir gölä gezinmää, söleyecez, taligaylan. Gençlär düşerlär buz altına da buulêrlar orada. Orada da bu dädunun bobası da orada da oradaydı, o gitti oynamaa orada. Oynamaa, çalmaa. Ecel, nicä demää. Da, ecel. O düünürcülär kaldılar diri. Gelinnän güvää öldülär. Ne kadar üzücü bir olay. Üzülü bir olay. Dädumun bobası yazdı bir türkü birdän orada. Açan bu olay oldu, birdän yazdı türküyü. Gelinin hem güvenin anaları, orada hısımnarı yalvardılar, kalsın üç günä, çalsın bu türküyü, taa ileri aalardı. A, dädunuz ölmedi? Açan dädum ölmedi, düünürcülär dä ölmedi, sade gelinnän güvää öldü. Ölä bir ecel, acı bir ecel oldu gençlerdä. Da açan dädum yazdı bir türkü, kendi laflarına görä, muzıkayı yazdı. Gençlerin anaları, bobaları yalvardılar, ani o kalsın orada da çalsın. Taa ileri çalardılar, aalardılar, söleyecez, ani dizärdilär. Dizärdilär, dizärdilär. Da o kaldı orada, çaldı üç gün. Bu tarihi bän bilerim benim büük kardaşımdan. O türkü acaba kaldı mı sizä bir miras? Hiç bilmeerim, hiç bilmeerim. Kimsey bişey bilmeer. İsteerim kliselerä gitmää, annamaa, diilsä burada, diilsä Gagauziyada, Kişinövda, kim nesoy naşey. Çakırı bilärdi. Nesoy Çakırı, bana geler, ani mamam söledi, ani Çakır gelärmiş onnara musaafirlää. Bunnarı bän ilk kerä annadêrım burada. sizdä. Onnarı televizionda bän annatmadım. Ruh şiirlerini yazarkan ondan baalantısı bezbelli vardı. Baalantısı var da, bu bana dedelerdän alim kaldı bu yazmaa. Bän bunnarı duyêrım kendim, ani, sansın diil kendiliimdän, bu bölä Allahtan. Bir karma, angısını lääzım bu yaşamakta. Bu dooru, da. Ha, da, dädum benim, dädumun bobası. Nesoy öldü, o, kaybetti, söleyecez, kör kaldı. Düştü bir pınara, dädumun bobası. Onda eceli zormuş. Eceli zormuş. Anası da öldü, dädumun, da o kendisi baktı uşakları. İnsan söleer, ani benim dädum, çok iiymiş bir predsedatel, ii ürekli bir predsedatel, dooruluu pek varmış onun, insanı bakarmış, islää söleyecez. Şindi siz kendiniz ne ailedä, kaç uşaktınız, ailenizdä? Ananız, bobanız ne zanaatlanardı? Bobam resimnärdi. Organizaţiyalarda da vardı işledi. Anam da işledi benim organizaţiyada. Söleyecez, çalışardılar devletä. Bir işçi ailedä. Da. Ama da, bobamın bobası rayspolkoma, taa ileri rayspolkomdu soyuz vakıdında. Rayspolkoma karşı vardı bir, söleyecez, sergi. Orada koyardılar, kişileri, onnarın portretlerini, kim, çok işledi gözäl devletä. Доска почёта. Доска почёта rusçada söleyecez. Ama sergidä onnar durardılar. Bän onu küçükkän hep bir görärdim. O işlärdi grederist. Onun da kardaşı işlärdi, dädumun kardaşı, kimin için dä şindi annadêrım, bobamın bobasının kardaşı işledi. Genä, predsedatel, Avangard kolhozun predsedateli işlärdi. Adamnar sizin ailenizdä, deyelim, politikacıydı o zaman. Vardı naşeysa, evet, ölä söleyecez. Bän bunnarı yoktur taa annattım. Hep bir söledim, babum, dädum. Ama hem önemli o, ani, anamın bobası hem anası, onnar, taa evelki insannardı. Çünkü benim anam hem bitki uşaktı, 10. uşaktı. Büün benim babum hem dädum olaceydılar 15'är, 13'är yaşında. Kimsä taa büük, kimsä taa küçük, 2 yaş orada. Da babum taa büük, 2 yaş dädumdan. Babum olaceydı 113 yıl, dädum da olaceydı 115, ölä söleyecez. Var nicä olsun 116 tölä. 116, 114 tölä. Da onnarın evlerindä evelki tertiplär vardı. Hepsini, naşey bän, gergeflär, yastıklar, biri-biri üstündä. Hepsini. Ambarda da hepsi tertiplär, ani, kufnä için, mutfak için var. Hepsini bunnarı bän kullandım, patta da uyudum. 3, üç buçuk, 4 tölä yıl, ölä söleyecez, bän onnarda yaşadım. O zaman siz gagauzluu derindän dädunuzdan, babunuzdan duydunuz. Hem dä onnarda yaşamıydım bir 3-4 yıl, bän nicä yaşadım onnarda. Gagauz dilini büün bän hiç bilmeyeceydim dä, ölä, bilersiniz, nicä. Komratta biraz taa selämlaşma, hem önemli lafları bileceydim, ama ölä taa derindän onu üürendim onnardan. Onnar, bän taa ilerdä vardı annadayım, onnar sölärdilär rusça, bän dä sölärdim gagauzça. O kadar yakındınız siz dädunuzlan, babunuzlan. Onnardan geçti bu sevgi gagauzlara, bän sanêrım. Pek yakındım. Benim dädum hep bir gezärdi, sürtüklän, kostümnän, paraliylän, çok gözäl lafedärdi, kullanardı kendisinä, üüredärdi, kulturaya bizi. Hem dä hep bir sölärdi, açan biz şamata yapardık, erin olsun. Erini bilmää lääzım. Erini bil. Hem hep bir sölärdi, nicä açan sofraya oturardık, önündän kaşıklayacan imeyi. İnsanın önündä, yani hep bir insanın önünü geçmeyecän. Bän pek sevinerim, ani onnar beni üürettilär buna. İnsannar söleyecez ölä toptan açan. İnsannar esaplar, esaplar, insana terbilää bunnara. Siz ayledä kaç uşaktınız? Biz üç uşaktık. Üç uşaktınız. Nasıl geçti küçüklüünüz? Okardılar mı sizä bölä masallar, türkülär çalardılar mı küçükkän acaba? Söleyecäm ölä. Benim aylem, çok bir talantlı bir ayleydi o vakıda görä. Vakıtları da yoktu. Soyuz vakıdında hepsi işlärdilär, siz bilersiniz bunu. Dooru. Pek zaman yoktu masala. Bobam gitarada oynardı, türkü çalardı, anam türkü çalardı, bän dä oynardım. Baalayıp bir batik. aşaa, bir büük batik aşaa, bir küçük batik tä takıp başıma oynardım. Hep savaşardım çalmaa. Onnar pek talantlıydı bendä. Bu talantlar da hepsi geçmiş sizä. Bunnar da geçti. Hepsi. Neçin ki bän bilerim, ani büünkü gündä siz üüredersiniz uşakları hem resimnemää, hem dä çalmaa. Çalmaa da, bunnar hepsicii geçmiş, bütün üreklän avuç dolusu, nicä demää, sizä dä, siz bunnarı, ii ki, ani onnarı ilerledersiniz. Neçin ki, ani çoyu insanda da türlü talantlar var, ama o talantları onnar kendilerindä öldürerlär. Ama sizin bölä, nicä deerlär, karmanız bu talantları ileri dooru ilerletmää da vermää bir fayda bizim cümlemizä, küçük uşaklarımıza, angılarını siz güdersiniz, angılarını siz terbiä edersiniz. Büüdünüz, aylenizdän çıktınız. Ne zanaatı siz seçtiniz? Aktör-rejissör zanaatını seçtim. Çünkü küçüklüümdän biz sokakça hem babamda açan yaşardım, hem kendi evimdä açan yaşardım. Tölä detallerä bakardım bän. Kim unudacek çıkmaa sţenaya, sahneyä, ya da biri lääm sölesin bunu, bän hep bakardım sölemää da bakmaa bunnarı. Tutêrım aklımda okulda kendimi. Bizim üüredicimiz koydu bir küçücük bir spektakl. Zaçin bir küçücük şkolada, okulda. Bir edinci mi osa sekizinci klasta. Bir mikrofon vardı. Da onu hepsinä, uşak söleyip lafını, tutardı onu kendisindä. Bän dä kendi kendimä tölä düşünärdim. Bizi işitmeerlär. Kendim ölä bir iniţiativa, ölä söleyecez, alıp kendimä, alardım mikrofonu da herbir uşaa onu verärdim. Bän bunnarı tutêrım pek islää aklımda. Bän annardım, ani bölä olunmêêr, bölä diil lääm yapmaa, diil lääzım. Ama bän sölärdim aklımca, ölä söleyecez, bundan alem hepsi çekiler. Onuştan da bän aktör-rejissör zanaatını aldım. Universitettä dä ilk kerä bir rep, tölä bir yazdım. Onu bän yoktur okuduydum, o tölä bilersiniz, nesoy, nicä ruslar söleer, bir ışık непотребщина vardı onda. Nu, ama gençtik, yazdım onu. Onu bän kimseyä okumadım. Diil ani olsun tölä hayırsız bir şey, ama var orada laflar tölä, ani insan içinä dä çıkarmayacan insan arasına. Bir rep yazdım. Hiç düşünmedim, ani ileri yazacam. Sora yazdım bir şiir. Ne zaman direndiniz kendinizä şiir tarafından? Te bu te şiiri yazdım, yani söleyecez, te bu rep esabına. Hem dä sora yazdım diil bir şiir. Vardı, söledim bän televizionda, büün dä söleyecäm. «Осень наступила», var bir rus dilindä bir şiir. «Осень наступила, высохли цветы». Bän dä güz geldi, kuşlar uçêrlar sıcak erlerä. Bitki seslerini yollêêrlar altın zamana. Tölä bir şeylär. Yapraklar erär düşärkän oyun oynêêrlar, fidannar toorlak kalarkan sansın yaş dökerlär. Tölä bir şeylär, bir şiir bän yazdım. Da bän kendi kendimä söledim, Allim, deerim, bunnar, deerim, tölä boşuna gelmedi. Deerim, buradan bu rep, deerim, başıma geldi. Buradan, deerim, bu şiiri, deerim, yazdım, deerim, naşsa olêr, deerim. Nesoysa, nicä söleerlär, devrim mi, переворот, ölä devrim nesoysa. Bölä, nesoysa başka bir eni dalga geler sanki. Naşsa, deerim, olêr, deerim, Allim, bän yazacam, deerim. Da sora öteyä dooru, öteyä dooru, yavaş-yavaş. Nesoy problemalardan bän çekettim. Ha, ne, vatan problemi, ani insan gider buradan, insannar taman çeketti gitmää. Tam 90-cı yıllarda, açan zor vakıtlardı. Ama var angısı dönerdi. Te var angısı deer, te bän dayanamêêrım, deer, durêrım bän, deer, apartmannarda, deer, Moskvada. Deer, bän, deer, nesoysa, deer, 19-uncu kattayım. Deer, islää bän televizionu taktım, deer, benim, deer, maaşım, zarplatam, deer, hepsi benimnän islää, işä giderim, evä gelerim, kimseyi, deer, bilmeerim. Ama genä dä çat-pat, deer, nesoysa gagauzu, deer, buluşacan onnan, deer, olsun Çadırdan da, Valkaneştän dä, her erdän, deer, o bizim, deer, bir kişimiz, deer, ama etişmeer, deer. Bunnar sizi dalgalandırêr da siz bunnarı sora dökersiniz yapraa, bu duyguları. Taa çok insanın yaşamasını, diil ani te söleyecez, te bunun yaşamasını, olsa bunun, ama tölä bir toptan bir problemayı lääzım dooru annamaa, var angısı söleer. Ama bakêr, bakêr benim yaşamama, osa bakêr te onun yaşamasına da yazêr. Yok. O, bu problemalar, ani büük problemalar söleyecez. Ama bu problema bizi çok üzer büünkü gündä. Bu artık 90-cı yıllardan beeri nasıl başladı, o taa bitmedi. Alaçka, kaldı hem kaavilär, Ala. Bän kendimä bunu yoktur sölediydim, insana da yoktur bunu sölediydim, ani kaldı hem kaavilär. Ama söleerim büünkü günä, gagauzlar, te kim kaldı. Bän annêêrım hepsini. Ama biz kaaviyiz, bän ölä düşünerim. Bu dooru. Söleyecez doorusunu, biz pek kaaviyiz. Neçin ki, ani bölä devlettä, nasıl biz yaşêêrız, hem bu kararlarda neyä biz kaldık, elbetki, sade kaavilär dä var nasıl dayansın, çoyu brakıp gider, ama biz hep savaşêrız ilerletmää burada yaşamayı, gücendirmemää uşaklarımızı, ani ayırmamaa onnarı ana topraandan, elbetki, dooruysunuz. Taa angı problemalar sizi dalgalandırêr da bölä ilham olarak sizä verer eni fikirlär? Bir ışık. Politika tölä, ama bän orayı çok girmeerim. Çünkü bu zor bir konu. Nicä sölener, maalesef, büünkü politika. Halkta nicä sölener, büük ayleyi zor tutmaa, ayleyi zor. Nesoy devleti tutmaa taa da zor. Ölä söleyecez. Büük devletleri taa da zor. Ölä bir taraftan dersin, geleşik bir devlet, ama onu zor tutmaa. Dooru, dooru. Politika girmeersiniz. Ölä, çekettiydim naşsa birazcık, ama braktım bu konuyu, çünkü deerim, yaşamak gözäl. Dooru. Cenk olmasın, cenk olmasın. Bizdä dä hepsi islää olsun. Dooru. Bunu bana bir kerä sordular, hem çok neydän korkêrsın? Birdän söledim, cenk olmasın. Ama hiç düşünmedän bunnarı deerim, yoktur bir dä bir düşündüüm. Söledim, naş canımdayım, birdän geldi tölä te. Cenk olmasın, parça ekmeemiz olsun. Da hepsi islää olacek, ölä düşünerim. Üürendiniz rejissör hem aktör bölümündä. Acaba o zanaatta işlediniz mi hiç? Oldu mu ölä kolaylık? Osaydı siz diiştirdiniz mi zanaatınızı? Siz hiç bilmeersiniz, ama te şindi işleerim. Uşaklarlan. Bendä var dram krujok. Okulda mı? Maska adı. Da, okulda. Bän ölä düşünerim, ani bunnar taa Yunanistandan geler bu adlar. Açan görersin amfiteatroyu, açan görersin freskaları, açan görersin duvar resimnerini, Yunanistandan bizä kaldı. O binalar, ani yarısı taa durêrlar, orada görüner da. Orada ne teatroda? Maska. Tölä bir ad, bän düşünerim, ani yakıştı. Da uşaklar havezlän oynêêrlar. Elbetki, orada katsmanın kurallarını bän pek onnara ne istedim, açıklamêêrım. Ama посыл звука, ses yollaması, ölä söleyecez, urguları cümlelerdä, cümlä urguları, sora kelimä, söz urgularını yaparız, dikţiyalarını, intonaţiyalarını. Bunnar pek önemli yaşamakta da, insan becersin gözäl lafetmää, gözäl kendi cümlesini kurmaa, gözäl kendi fikirini annatmaa. Sanêrım, ani bu taraftan büük bir fayda olêr o uşaklara. Neçin ki, ani onnar büünkü gündä bu telefonnarlan artık bu tezdä lafetmää dä unutaceklar. Ama bölä toplantılarda, bölä krujoklarda nicä siz dooru söleersiniz. Bizdä var notkada, uşaklar gezerlär, biz çaldık festivalda gagauz dilindä. Hem çok uşak toplandı bizdä. Sţena, sahnä dop-doluydu uşaklan. Çok gözäl çaldılar Yakın Sabi Sana. Gagauz dilindä türkü. Benim dä kızım pay aldı. Akţent tä, rus akţenti kalmadı, gagauzça gözäl çalêrlar. Mayıl oldu çoyu, çünkü bilersiniz, büün uşak bilmeer, naşı o çaldı. Sabaa bilmeer. Te nicä bän açan resim okulunda üürendim. Çocukkän, uşakkan açan üürendim. Hep beenärdim kalemnän yapmaa resim. Bir günü bän düşündüm. Te bu ona geler, bän te şindi baalayacam bu konuları. Bir gün düşündüm. İ naşı bän hep bir kalemnän, deerim, yapêrım resim, dur. İ boyalarlan kim işleyecek? Deerim, öbürlär, öbür uşaklar bilerlär boyamaa gözäl. Deerim, hem bu tarafta, bu yanda, bu bölümdä işleerim, hem o bölümdä. İ bän neçin işlämeerim? Da çekettim boyaylan çalışmaa. Varsa nicä, bekim, bizä getireceklär benim resimnerimi, bän onnarı göstereyim. Nesoy boyalarlan büün bän işlän çalışêrım. Bän Krengada üürendim. Kreanga universitetindä. Büün nesoy bän resimneerim. Uşaklara da göstererim. Bän onnarı kiyat için hazırladım, küçüklär için. Bekim var nicä olacek onnarı getirsinnär burayı, orada masada kaldı. Yok. Başka kerä, o zaman açan siz beni çaaracınız, bän sizä mutlaka hem bizim siiredicilerimizä gösterecäm. Da bän söleerim, büün uşak çalarkan gagauz dilindä, büük sahnedä, büük festivaldä, o, bekim, ölä pek düşünmedi, nesoy, nasıl, ama çoyu biler gagauz dilini dä. Ama te o, ani bilmeer uşak, o düşünecek ki, naş bän çaldım. Ya büüdükçä dä, bakacek, ya dur, işidecek orada, yakınsa bir sana çalêr da burada. İ neyä bu geler? Uşaklar çok gözäl üürener gagauz dilini, ama da bizim okulumuzda. Ama da te isteerim söleyim, ani te o da, ani yufka onu biler, o da düşünecek, zerä öğretmen, gagauz öğretmen onu üürener, öüreder. Bän dä buradan bu türkücü, çalêrsınız. Öbürü kucak dolusu, gagauz üüredicisi, bän dä bir damnacık, nicä sölener, toplanacek bir damna-damna göl olarmış, gagauz dilini üürenecez. Siz işleersiniz, ani bizim dä siiredicilerimiz bilsin, Komrat kasabasında, ilkokulda, Dmitriy Karaçobanın adına liţeyda. Sanêrım, ani uşaklar orada çok şanslı, ani bölä kolaylık var sizinnän bölä taa yakından tanışsınnar. Neçinki, ani siz çok taraftan talant verilmiş sizä, hem yazmaa, hem çalmaa, hem resimnemää. Bir-iki sıracık kendi yaratmalarınızdan okusanız bizä. Te bu laflarınıza görä isteerim söleyim, elbetki, ani bilerlär, bu bir. Ama bän onnara gösterip onnara kendi kiyatlarımı, uşaklar annêêrlar, ani, var angısı türlü gözlerini büüder, şaşêr da, onnar düşüner, bän deerim, siz bilersiniz, bän hem ilkin yazmardım, deerim, küçükkän, deerim, universitettä çıkıp gittim, deerim, ama kim resimneer, deerim, onun, deerim, fikiri, deerim, çalışêr da, deerim, geleşer. Siz bilersiniz, deerim, var nicä siz dä yazasınız. Deerim, 80 yaşında adam çeketti yazmaa. Deerim, kalemi hem boya instrumentini, kistoçkayı, deerim, atmayın, deerim, uzaa. Resim tefterlerinizi, deerim, atmayın uzaa. Deerim, gelecek, deerim, bir sıra var nicä çekedäsiniz yazmaa da, resimnemää dä. Da bu dooru, bu olêr, bu olêr. Olêr, yaşamakta, yaşamak var nicä 360 gradusa dönsün da o kadar diiştirsin insanı da. Kendini tanıyamayacan. Kendini tanıyamêêrsın, dooru. Bu dooru. Lafedärkän vatan için, vatan için dä okuyacez. Zerä çok büün lafettik bu konuya. Elbetki, bizdä şindän az kırık kazan var. Ama biraz geçmiş vakıdı bän okuyum, ani oldu, bekim, 10 da, 20 dä yıl geeri. Bu bir küçücük bir dastan, ama sanêrım cana yakın bir. Ses ettin mi, vatanım? Osa bän hastalandım, ani bucaktan seslär canımı raatsız eder. Dul kaldım, oolum, oglan. Nereyi kaybeldi insan, sän çaarsana oollarımı, aarasana kızlarımı. Topraycıım kazılmadık, başçalar toplanmadık, kazannar pınarlarda çürüdü, kullanmadık. Hepsinä mi ses ettin? Hepsini mi raatsız ettin? Neçin sade bir benim eşiimi aşındırdın? Bey, oolum benim, oglan, vardı sendä büük bir can. Bän sana onu verdim. Bucak topraamdan yaptım, yalpuya da danışıp, damarına kan akıttım. Neçin sän, bey oolcaazım, neçin sän, bey kancaazım, geçmiş zamana attın, iiliimi annamadın? Bän şaşêrım, anacıım. Sevinerim, topracıım, ani alemin topraa çok verdi bana para. Sän istärsän canını, bän geeri çevirecäm. Senin şu damarını bän heptän unudacam. Yabancı oldun bana. Çaarma beni boşuna. Bän toplêêrım çok yıldız. Ayırı yollarımız. Bän isteerim burada kökleşim asirlerä, baş iildiyim büük beylerä, kim bendän insan yaptı. Yoluma altın attı onnara, kim başıma sedeftän feneç taktı. Raat yaşa, oolum, oglan. Salt atılma soruştan, bir testä bayraklardan, angısı senin bayran. Ne soy ad ayıracan? Kim bobandı, bey oglan, ooluna ne verecän? Canını hem damarını açan bana çevirecän? Ne sustun sän, bey oglan? Pek gözäl sıralar, pek gözäl laflar, o kadar derin, o kadar duygulu. Sanêrım, ani bizim siiredicilär dä dalgalandı bu sıracıkları işittiinä. Bölä gözäl janrada yazmışsınız. Diişik bölä biraz bizim, deyelim, normal literaturamızda. Bizdä hep klasika taa çok bölä, tabiat, bölä vatan şiirleri, ama bu kadar duygulu, biraz zor bu temada yazmaa. Hem dä hep bir söleerim, ölä düşünerim. Biz dä buradan gittiynän, bölä bir zor bir konu. Ne vakıtta dolaşacez bizim geçinmiş hısımnarımıza? Hep bir bunu düşünerim. Acaba kim Paskellä günündä gider orayı? Acaba kim var, angısında bekim kimsey hiç gitmeer dä bekim? Siz annêêrsınız, bän bunnarı hep bir düşünerim. Hem, Elbetki, bu soruşlar, angılar üzlärcä yıl hep insanı dürtmüş, hep dürtärmiş, büün dä hep dürter, duumak, yaşamak, ölüm. Ölä bir temalar, ölä bir konular, angılar hiçbirisini bölä duygusuz brakmêêr. Neçin ki, ani geldi mi insan bu dünneyä, elbetki, o bu dünnedän dä gidecek. Ne zamansa bir kıpımda bu iş tä olacek. Onuştan, elbetki, hepsi bu yıldan yıla taa derin bu soruşları kaldırêrlar. Yoksa kolay yapmaa düşüner bunun için pek. Bekim bu konu insannarın hem büük acısı, ölä söleyecez. Geler hem büük acılara. Dooru, dooru. Çünkü bizim kulturamızda ölä, ani bizdä yok bu kultura, ani üüretmää, ani kabletmää bunu kolay. Biz kabledämeeriz yakınnarımızı kaybettiynän bu durumu taa kolay. Ama lafetmeyecez bölä prosto taa duygulu temalar için. Geçelim bizim uşaklarımıza. Siz uşaklarlan çok zaman işleersiniz, çok vakıt geçirersiniz. Sanêrım, ani hep içinizdä bölä genç-genç durêr, neçin ki, ani uşaklardan türlü eni modern işleri üürenersiniz. Nasıl baalantı kurêrsınız uşaklarlan? Beenersiniz mi gençlärlän bölä çalışmaa? Pek beenerim. Da ölä bir şalverlik yapêrım, görärsin bir telefon elindä. Deerim, defterindä, deerim, türkü yazılı mı? Onnar da yazmadım ya da unuttum, var angısı, diil hepsi için. Deerim, telefonun elindä, deerim, bulacan mı, deerim, acaba bu türküyü? Bulêr türkünün laflarını. Hem te şindi, deerim, çalêrsın. Çalêrsın ya da alêrsın, ya yazêrsın. Unuttun, deerim, evdä ya da yazmadın, deerim, vakıtça. Hem te şindi bulêrsın da çalêrsın bizimnän. Deerim, bän dä sana bakêrım, ne soy nota koyayım. Dooru, bu uurda da lääzım biraz. Bölä bir şalverlik, üüretmen şalverlii, ölä söleyecez, naşey yapacam. Ama ne yapmaa başka? Birdän dä hayırsız nota koymêêrım. Bän bulêrım ölä bir şalverlik. Vardı, oldu, hızlı söleyecäm ölä bir iş. Karantindä bir çocuk yapmadı resim, nicä te hepsi uşaklar resimlämedi, naşey bizim konumuza görä yapmadı. Yaklaşêr bana, bän yaptım bir maska. Bän deerim, bu maska diil. Neçin? Deerim, o, deerim, te şindi te yaparsın, deerim, ani o tutunsun, deerim, kulaklarında islää. Hem bän sana koyêrım bir nota, ölä bir, bilersiniz, fikirlesin, ölä söleyecez. Zor, zor düşündü. Deerim, sän ne soy, deerim, düşünersin, lääzım yapmaa, deerim, kulaklık alayım ona. Hızlı çevirdi kiyadı. Ölä söleyecez, sıktı, sıktı, çevirdi kiyatları, yaptı kulaklık. Deer, te tutunêr, deerim, ozaman koyêrım nota, deerim, ama başka kerä, deerim, koyacez hayırsız nota, deerim, zerä bizim konumuz. Ölä, bilersiniz, ne soy? Kesmää, kestirmää ilişkileri uşaklan, ölä söleyecez. Koymaa hayırsız nota var nicä. Pek kolay bu iş. Pek kolay bu iş. Ama te vermää bir moment, bir возможность, bir kolaylık, uşak düşünsün da yapsın bir şey, bu taa zor. Ama bunu, sän buna gidersin, deyni uşak kaybetmesin üüretmenä bir sevdasını mı, ilişki bozulmasın onnarın aralarında, ölä düşünersin kendi kendinä. Ne en çok büünkü gündä olmaa üüredici? Ne en zor büünkü gündä üürediciyä? Modern üürediciyä. Kiyatlar, söleyecez, te bu, ani, bürokratiya işleri, bölä kiyatlar işleri. Da, bürokratiya işleri, ama uşaklarlan çok gözäl işlemää. Şindi kiyat hererdä çok. Nicä sölener, biz küstürdük fidanı, fidan da küstürdü bizi. Dedi, sän yazacan. Beni kiyada kolverdin, yazacan. Ölä bän düşündüm kendi-kendimä, ölä bir şiir dä yazaceydım. Dooru, biraz bu okulların probleması çok, çok yazmaa lääzım, çok plan, çok, bilmeerim, otçot, bir şeylär, bir şeylär hep yazêr bizim üüredicilär. Otçot. Artık onnarın da ilhamı kaybeler bu beterä, ani nesä dä eni vermää uşaklara, ona hep bölä kiyatlar içindä gömülü bölä. Ama da açan uşaklar tek klas oturêr da bakêr, kalkêr upa-uz da bakêr senin gözlerinä. Sän genä gelersin kendinä da deersin, bu uşaklar geldilär bilgi kabletmää. Sän lääzım onnara söleyäsin, diil sade resimnemää, ama tarihi dä bileriz. Vizantiya, dördüncü asir, bizim asirimizdä, bizim vakıdımızda asir. 3500 Mısır, nestelär, Egipet. Mısırlar ţivilizaţiyalarını yok etti. Baktılar. Ţivilizaţiyasını, gözäldi ţivilizaţiya. Açan bakêrsın, onu da, bunu da hepsini uşaklara lääzım veräsin bilgi. Da gelersin kendinä bir dä. Unudêrsın o kiyatları, o bürokratiya, te nicä siz sölediniz. Da genä bakêrsın, uşaklara da lääzım üüretmää onnarı, ani o senin adın. Bän çok beenerim onnara evelki Yunanistanı annatmaa, neredä duudu Likey. Likivit bayırında, bayırın altında duudu Likey. Sora imperator Aleksandr onu Rusiyada genä geliştirdi. Şindi o bizdä. Da bän açan annadêrım, ani o vakıtlarda üüretmennär üüredärdilär uşakları taa o vakıtlarda. Onnar çok beenerlär bu annatmalar, ne oldu evelkidä. Uşaklarda var bölä bir karakter, ani onnar beenerlär, onnara bir şeylär, bir şeylär eni annatsınnar. Onnar çok meraklı bu yaşta, onuştan. Da sän kendi-kendinä onnarı, nicä siz söleersiniz, uşaklarlan çalışarkan kendin taa genç duyêrsın. Genç duyêrsın kendini. Pasportta başka duygu, ama uşaklarlan başka türlü kendini duyêrsın. Dursun çekmecedä. Dooru, dooru. Bilerim, ani türlü-türlü jurnallarda çıktı sizin yaratmalarınız. Angı jurnallarda pay aldınız? Biz Konstantin İvanoviç Kurdoglu jurnalı çıkarêr, Födor İvanoviç Marinogluylan, Yazıcılar Birlii. Orada da var, çok şiirlerim orada yok. Ama onnar çalışêrlar. Konstantin İvanoviç bizim predsedatelimiz. Bän Yazıcılar Birliinin soyuzuna girerim. Biz orada toplanêrız, çalışêrız, okuyêrız yaratmaları, te kim yazdı, eni yaratmaları. Ama çalışêrlar, dergileri tiparlêêrlar Konstantin İvanoviç Kurdoglu hem Födor İvanoviç Marinoglu. Şindi var genç bir insan, o da yazıcı, yardım eder onnara. Biz taa az pay alêrız. Ne soy da annadım, ani bizim dä yok vakıdımız okulda çalışarkan, ama bulêrız. Ama hep dä bulêrsınız vakıt. Okuyêrız her zaman, açan çıkêr eni annatmalar, biz hep bir onnarı çözeriz, bakêrız, okuyêrız. Analiz yapêrsınız. Analiz yapêrız, analiz. Acaba kendi yaratmalarınızı okuyêrsınız mı kendi üürenicilerinizä? Kimär kerä, ölä diil dayma, ama kimär kerä okuyêrım. Kim annêêr, onnara okuyêrız sölä, ama kim dä annamêêr, deerim, çevireyim mi? Çevirerim. Deerlär, ani maanaları islää, ölä söleerlär. Ama da okulda, derstä taa çok bakêrsın derse. Dooru, elbetki, var programa, angısına görä lääzım, görä bakêrsın dersinä. Angısına görä lääzım gitmää. Niyetinizdä ne var? Angı zanaatı ilerletmää isteersiniz? Resimcilik zanaatını mı? Osa da şiirleri mi ilerletmää isteersiniz? Osa paralel ikisini dä mi? Bän duyêrım, ani bän ileri dooru bekim resimneyecäm, ölä düşünerim. Ama öncä, em ilkin düşünerim kiyatlarımı tiparlayım. Allah versin dä sizin dä plannarınız çıksın üzä. Biz dä başka sıra sizinnän buluşalım, lafedelim artık o kiyadınızı sizin. Saa olasınız. Bizim bölä bir adetimiz var. Programanın sonunda biz mutlaka sorêrız bir-iki soruş Marsel Prustun soruş listesindän, angılarını biz seçtik. Var nicä deyim, ani herbir musaafirimizä biz sorêrız bir türlü soruşları, ama herbir musaafirin kendi özel cuvapları var. Onuştan bizä pek meraklı, ne siz büün cuvap edeceniz bu soruşlara. Elbetki, bän o soruşları sizä taa ileri göndermedim, yollamadım, onuştan sizdä haberiniz onnar için hiç yok. Ne en çok seversiniz insanda? Toptan söleyecez, insannık. A orada çok bölüm var. Geniş maana, bölüm çok. Orada olsun dooru, olsun, söleyecez, diil herbir esaplı, diil herbir iştä bol ürekli, ama olmasın sıkı, olsun ii bir insan. Sevsin vatanını, öteyä dooru çok bölümlär var. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insana? Satmasın insan, ölä söleyecez. Satmasın, alim bu. Sizin bakışınıza görä kısmet ne o? Usluluk, parça ekmek sofrada. En sevdii emeeniz? Gagauz emeelerindän. Hiç. Ölä. Taa detallı bir şey, gagauz emeklerindän ne en çok seversiniz? Sarma. Dolma. Hem bölä bir son soruşum, Allah sizin için nedir? Ya da kimdir? Allah ilk bir kişi, ilk bir büük kuvetli kişi, angısının kurallarını insan diil unutsun bir dä zaman. Çünkü dayma unudêrız. Da o çizgiyi, ani diil lääzım geçelim, biz geçeriz. Allah büük bir kişi, kimi lääzım önündä görmää her zaman da, unutmamaa bir dä zaman onu. Bir moment sän onu unuttun, bu olabilir. Ama bütün günün içindä Allahı önündä sän lääzım göräsin, işidäsin, hem yapasın onun kurallarına görä herbir adımını. Çünkü diil dooru adımnar getirerlär bizi kötülää. Bunu hepsi biler. Dooru. Ama unutmasın, bän kendimä hep bir deerim, unutmayım bän bunu. Hep bir bunu söleerim. Dooru. Saa olun, Anjela, ani büün geldiniz, ani bölä gözäl cuvapları bizä verdiniz. Hem bizim cuvaplarımıza, hem Marsel Prustun cuvaplarına, soruşlarına verdiniz cuvap. Doorudan sölediiniz, sanêrım, ani biz diil bitki sıra sizinnän bu studiyada buluşêrız. İleri dooruda mutlaka biz sizi bekleriz. Bekim başka haberlärlän, bekim eni kiyadınızlan, bekim resimnerinizlän. Biz bakacez, ne taraftan siz bizä eni işlärlän geleceniz, da biz sizi mutlaka taa bir kerä isteeriz görmää bizim studiyamızda. Sanêrım, ani bizim siiredicilär dä pek meraklanêrlar sizi taa işitmää hem görmää sizin yaratmalarınızı. Saa olunuz, ani varsınız, saa olunuz, ani geldiniz. Saa olun, saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Efirdä programma Lafedelim Büük Allaylan. Kalın saalıcaklan.